soy Namato, bienvenidos al canal y hoy os traigo a Venom de Thunder Toys. Hey Parker. Y antes de empezar me gusta hablar un poco del contexto del personaje, pero que si queréis ir por faena os dejo los skips en la descripción. Dicho esto, empezamos. Mucho antes del universo cinematográfico de Marvel. Assemble. ¡Vamos! Y mucho antes del Venom de Tom Hardy, Sam Raimi iniciaba una trilogía de películas sobre Spider-Man, y en aquel momento el cine de superhéroes no era el de ahora. Bueno, el de hace unos años, porque el de ahora es... Son basura. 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 Mega basura. La primera película fue un exitazo. Primero, porque nunca habíamos visto un Spider-Man así en pantalla. Y segundo, porque iban sobre seguro. Tenían al gran William Dafoe. Tú, ¿sabes que tenemos a William Dafoe? Dafoe lo máximo. Y encima un cameo del gran Bruce Campbell. Un par de años más tarde se estrenaba Spider-Man 2, y esta vez el villano era Alfred Molina, como Doctor Octopus. Spider-Man 2 es un peliculón. Para mí es una de las mejores pelis de superhéroes que se han hecho. Tiene mucho de Spider-Man y tiene mucho de Raimi. Y por supuesto otro cameo de Bruce Campbell. Pero a partir de aquí vino la decadencia. Spider-Man 3 fue víctima del éxito de las dos pelis anteriores. Los fans querían a Venom. Y Sony quería pasta, así que hicieron lo que suelen hacer los estudios con las pelis: tomar malas decisiones. Así que le dijeron a Raimi: Sam Raimi, mete a Venom en la película. Y Sam Raimi dijo: ¿Qué? No pueden hacerme esto a mí. Así que Raimi acabó metiendo a Venom en una peli que tenía ya estructurada. Y el resultado fue un desastre. Una peli que parecen varias pelis mal pegadas. Pero bueno, al menos tuvimos esta pedazo de escena. Y por supuesto el cameo de Bruce Campbell. Y dicen los rumores que en la cuarta peli iba a hacer un cameo como Misterio, lo que hubiese dado por verlo. Y volviendo a la peli, no quiero ser hipócrita, soy el primero que quería ver a Venom en Spider-Man 3, y el traje negro que sale en la peli a mí me gusta, pero deberían haber hecho una peli solo con Venom. Y el Venom de Raimi es interesante, sobre todo el de las escenas eliminadas. El que vimos en el cine se aleja de la idea clásica que tenemos de Venom. Es más bien pequeñajo y el traje no es estilo simbionte, sino que es una variante del traje del propio Spider-Man. El Venom de Raimi tiene varios diseños, ya que fue cambiando durante la producción. Y destaco el animatronic. Un animatronic con un traje más estilo simbionte, liso, con tonos morados y mucho más grande e imponente. Pero ya no solo el traje, el simbionte de Raimi también es diferente. Es un ser que se une y que va transformando al portador y lo va consumiendo. Y esto lo vemos en otra escena eliminada, donde nos muestran que lo que queda de Eddie Brock es solo un esqueleto deformado. Al final, Sony decidió cortar las partes más de horror y los diseños más monstruosos y se quedó con una versión más light de Venom. Y en el unboxing de hoy veremos esa versión por parte de Thunder Toys y luego una pequeña comparativa con el Venom y Matanza de Marvel. Y ya sabéis, en formato dinámico. Vamos a por el unboxing. La caja es la típica caja de zapatos de las third party, y a mí me gustan, son pequeñas, prácticas y fáciles de almacenar. Y dentro de la caja marrón, la caja de la figura, que es blanca. Abrimos y de nuevo, todo muy sencillo, la figura y la cabeza extra. Al sacarla de la caja, lo primero que sorprende es que es robusta, no se ve una figura barata, y el cuerpo tiene buenas proporciones. Viene con dos cabezas, la primera la de Eddie Brock, con Venom alrededor, como en la peli cuando habla con Spider-Man. El efecto es mucho más sencillo que en la peli, pero está bien logrado. He leído gente que veía los dientes raros, pero es que están bien, en la peli son así de raros. Los ojos sí son demasiado claros y el pelo debería ser algo más rubio, pero en general es un esculpido que está muy bien para el precio que tiene la figura. Y el segundo esculpido es el de Venom, y este sí está genial. Cuando lo saqué de la caja me quedé muy sorprendido. El efecto de las lentes está muy bien logrado, toda la textura que replica el traje. Y la boca y los dientes, que suelen ser un gran indicativo del cariño que le ponen al hacer una figura. Las encías brillan, como si estuvieran húmedas. La lengua también, y tiene esos efectos transparentes como de saliva, muy bien ejecutados. Por cierto, si tenéis la figura, vigilar, porque a alguna gente le han llegado estos trozos rotos. La cabeza va con Peck, y yo, al menos, voy a exponer la cabeza de Venom, aunque confieso que la de Eddie me gusta mucho el efecto. Quizá me hago un custom. Y pasando al cuerpo, lo que os decía, me gustan las proporciones, son muy cercanas al Venom de la película. El traje va por encima del body y replica toda la textura base del traje y los efectos de telaraña por encima. La araña del pecho también está en 3D, pero no es perfecta. Y evidentemente sigue por detrás.
Y en esta zona vemos todas las costuras del traje. El traje es elástico y no restringe mucho las poses, pero sí es cierto que hay muchas poses inviables, porque se dobla y no queda bien. Las articulaciones tienen la dureza perfecta, fáciles de mover pero para nada flojas. Lo cierto es que no sé qué cuerpo han utilizado, pero parece de calidad. Las manos son esculpidas, con las garras, y algo que no me gusta es que se caen muy fácilmente. El traje termina donde está el pec de unión, y no quedan del todo bien cogidas, por lo que al moverlas casi siempre se acaban cayendo. Por último, las botas van por encima del traje y son flexibles también. La pega, de nuevo, es que al mover el empeine se generan dobleces, pero bueno, en este caso no se nota mucho. Y como accesorios, pues bastante sencillo, un efecto de simbionte y una peana que tiene un cajón donde guarda las dos manos adicionales. Y si la ponemos junto a Venom y Carnage de Hot Toys, la diferencia es bestial, pero es que son dos conceptos totalmente diferentes de simbionte. El Venom de Raimi es pequeñajo, y más bien una especie de traje de Spider-Man. Y el Venom de Tom Hardy es más cercano al de los cómics, es enorme y con aspecto de simbionte supermusculado, pero no quedan nada mal juntos. Y con Carnage, pues bueno, es que cualquier figura al lado de Carnage parece desproporcionada, se pasaron 3 pueblos. La cabeza no tiene nada que envidiar a la de Hot Toys, de hecho, quitando el tipo de pec de unión, podía pasar perfectamente por una. Aunque dudo que se currasen tanto la boca como este. Así que es una figura que si os gustan los simbiontes va a quedar muy bien en vuestras colecciones y no desentona nada a nivel de calidad con otras figuras de Hot Toys. En conclusión, es una figura que me ha sorprendido gratamente. La compré sin esperar mucho, casi por las risas y porque me gustan demasiado los simbiontes. Al final es una figura de una película bastante regulera con un diseño que se aleja del cómic. Pero me ha gustado, es de esas figuras divertidas. Las proporciones y los esculpidos que trae son muy buenos, en especial el de Venom. El body que trae es de calidad y el traje replica muy bien el de la película. Es cierto que apenas trae accesorios, pero es que por 130 € no necesito mucho más. Y hasta aquí el unboxing de Venom, de Thunder Toys. Si os ha gustado el vídeo, se agradece un like. Nos vemos en el próximo vídeo, que esta vez toca de cine.